na Elin Angharad sy'n ma golygydd y wawr. Mae pethau dipyn gwahanol eleni ac mi fyddai wedi bod yn braf iawn gallu llongyfarch yr rhai sydd wedi dod i'r brig yng nghysylltiaeth erthigol o'r ar gyfer y wawr wyneb yn wyneb, ond nid felly y ma hi wrth gwrs, ac felly drwy gyfrwng yr fideo bychan yma gael o'n gyfarch yr rhai sydd wedi dod i'r brig. Yn ôl y beirniad, Meleri Wyn James, mi roedd y deunydd yn ddifyr ac yn amrywiol, a sawl un yn gyfraniadau difyr i'r cylchgrawn. Dros yr rhif yna nesaf, mi fyddai hi'n cael y cyfle i rannu'r gwaith buddigol yna hefo chi, a gobeithio y gawn ni'ch ymateb chi i'r buddigol. Mae yna bedair wedi dod i'r brig. Yn gyntaf, Joan Macy, Caernarfon yn Arfon. Yn gydradd ail, Mary Roberts yng Nghangen Llanrug Arfon a Iona Evans, Cangen Panditeder yn Rhanbarth Colwyn, ac yn drydydd, Eluned Jones, Cangen Llanfechell, Ynys Môn. Llongyfarchiadau mawr i chi'ch pedair, a gobeithio eich bod chi'ch pedair a phob un o aelodau'r mudiad wrth gwrs yn cadw'n saff ac yn ddiogel, a gobeithio gwelwn i chi yn fuan iawn rhywdro. Ond tan hynny, mwynhewch y cyfraniadau fydd allan yn y rhifin nesaf o'r wawr, a hynny ar y Fedi'r cyntaf. Rhifin dwbl wrth gwrs, gan yn bod ni wedi colli un rhifin yn fis Mai. Ond mae yna ddigon o ddeunydd difyr iawn i chi gael darllen, a mi fydd gwaith Joan Macy y buddigol yn y gystadleuaeth erthigol ora ar gyfer y wawr i'w weld ac i'w ddarllen bryd hynny. Tan hynny, cadwch yn saff. Roedd y deunydd ar gyfer cystadleuaeth erthigol i'r wawr yn amrywiol ac hefyd yn cynnwys styriau byrion, colofn ac atgofion. Fyddai wrth gwrs yn addas ar gyfer y cylchgrawn. Roedd y pwnc a'r goll yn amlwg wedi ysgogi awduron ac fe ges i gryn fwynhad wrth ddarllen y gwahanol gyfraniadau. Fe fyddwn wedi mwynhau darllen erthyglau yn seiliedig ar ffeithiau, ymchwil a chyfweliadau hefyd, ond dwi'n credu byddai sawl ymgais a gafwyd yn ddeunydd diddorol i'r wawr. Roedd hi'n anodd cymharu stori fer, ochr yn ochr ac erthygl, ond fy newis i ar gyfer y wobr gyntaf oedd gwaith heb ffigenw am ymgais cwpl priod i anturio ar hyd llwybr arfordirol Môn yn ei gyfanrwydd. Sgwennu onest, blas mwy ar ddiddordeb yr awdur mewn helglannau moroedd, neu nofio mewn gwahanol foroedd i fwynhau effaith adfywiol y dŵr hallt. Gobeithio y gewch chithau hefyd y cyfle i ddarllen a mwynhau rhai o'r erthyglau hyn yn y wawr. Yn dilyn canlyniadau Elin, golygydd y wawr, dyma chydig o eiriau gen i. Mae ein cylchgrawn yn boblogaidd iawn, ac nad oedd rhifin Mai eleni oherwydd y Covid, mae Elin wedi bod yn brysur iawn yn cyfuno Mai a Medi i gael rhifin dwbl fydd ar werth ar Fedi'r cyntaf. Diolch i ti Elin am yr holl waith. Fel y cyhoeddwyd yn gynharach, mae'r bedair ddoth i'r brig yn aelodau yn y gogledd, a does yr un ohonynt yn ddiarth i ni. Mae Joan Macy yn aelod sydd yn ysgrifennu'n aml yn y wawr, Iona Evans wedi bod yn fuddigol sawl tro, Mary Roberts o Cangen Llanrug yn gyn ysgrifennydd cenedlaethol, ac Eluned Jones Cangen Llanfechell yn gyn lywydd Rhanbarth Môn. Llongyfarchiadau mawr i'r bedair. Nes i gystadlu ar sgwennu erthygl ar y wawr am fy mod i'n meddwl bod yn ffordd dda o gyfathrebu ac dwi'n ffond o sgwennu ar unrhyw bwnc deud y gwir, ond dwi'n meddwl bod rhan fwyaf o ysbrydoliaeth yn dod o deithio ymhell neu'n agos, ac wrth gwrs pan dwi'n dod yn ôl dwi'n licio rhannu fy mhrofiadau hefo ffrindiau a teulu, ond drwy sgwennu erthygl yn fanwl am y mhrofiad, dwi'n gallu rhannu fo lot mwy o bobl. A mae o'n beth da cael beirniadaeth hefyd, dwi'n meddwl, achos os
os da chi'n gwneud yn dda yn y gystadleuaeth, wel, mae hynny'n rhoi hwb i chi gario ymlaen i sgwennu. Yn ystod yr lockdown, mae mŵr a finna wedi ymdopi'n eitha da. Da ni wedi cerdded lot a wedi darganfod llefydd yn yr hen dre na oedden ni'n gwybod am ei bodolaeth nhw o blaen. Da ni wedi cerdded allan yr hyd lan y môr y foryd llawer iawn yn y tywydd braf yma. Ond mae yna un tristwch a hynny ydy yn plant ni byw ymhell, felly da ni wedi cael gweld nhw. Gwaith byth yn wirio ni yn byw yn Singapore, a mi oedden nhw i fod i ddod draw ato ni ym mis Gorffennaf. Di hynna ddim yn mynd i ddigwydd ddim mwy. Ond dyna ni, da ni gyd yn iach a dyna sy'n bwysig. Dwi bob amser yn edrych ymlaen i dderbyn y wawr ac yn mwynhau'r amrywiaeth eang o erthygla diddorol. Mae'n braf darllen am brofiadau aelodau eraill o'r mudiad a chyfranwyr eraill. Wrthi'n didoli pethau ar gyfer symud tŷ ydw ni pan feddyliais am y teitl ar goll. Sôn mae'r erthygl am eitema fydd ar goll yn llechu ymhen draw sawl cwpwrdd yma. Eitema bach syml o'n plentyndod sy'n golygu llawer i mi. Am gobaith ydy y byddant o ddiddordeb i'r genhedlaeth nesaf rhyw dro. Gobeithio byddwch eitha mwynhau ei darllen. Darllen am atgofion difyr o'r gorffennol sy'n mewn perygl o fynd ar goll.